Gwyn a Bethan, siwr i chi eri? Iawn, diolch. Nawr, allwch chi sôn am yr heriau chi wedi goffo gwynebu fel busnes Carpedi yn ystod y flwyddyn ddiwetha? Ond yn cynnig her gyntaf ddwytha, o'n i gael llwyr, chymod, dy fe, oedd ffili mynd fan, ffili mynd o fan hyn, dy fe, o'r gatre. Dyma fi o wraig, oedd plant oedd ni'n siarad a'n gilydd fan hyn, dim gweld neb, ond rhaid next door yn dweud, ni'n siarad yn hw. Ond rhan y busnes, oedd hi'n gwrdd i flas, achos oedd i fyd yn dod mewn, o'ch chi ffili mynd mas i taid i nhw, ffili gweithio taid gwag na'n byd. Oedd dwi'n gwneud waith i gael i taid gwag yn dweud, ond o'n i ffili mynd iddyn nhw. Oedd sy'n gweitha, dim beth yn feddwl. Wel, oedd dim deliveries yn dod o gwbl, achos oedd i byd fel lan i gallu neud. Oedd, ie. A wedyn, beth am eich ffordd chi o weithio? Ydych chi wedi gorfod newid yn eich ffordd chi o weithio? Oeddi bod y siop ar gai, ni'n gweithio gatre fan hyn, ni'n gwaith papur gatre. Mae'r bechgyn neu lwcus yn gallu fe mas i teie nawr, ond i ni ddim. Da'r siop, mae pobl yn gallu pigo patrwnau lawr o drws, dim yn cael dod mewn. Neu fi mae mas ar hwnnw, maen nhw'n gwrno lan, a wedyn fi mae mas ar patrwnau iddo nhw, i ddewis yn ei tai, a fi mesur yma i llwn llyfrau iddo nhw. Ond ni'n gweithio yn awr yn hwnnw, dwi. A so ydych chi'n gweld bywyd personol, beth sydd wedi newid yn eich bywyd chi yn y flwyddyn ddiwetha? Wedi newid yn hollol. Le o'n i ddoi ni ynglwm ar clwb bowlio yn Llanbed, fi yw'r trysorydd. So os ni'n ffili agor lan, sy'n byd yn cael ei chwarae nawr, ni'n gobeithio fel gwanwyn, dyn ni'n gallu ar ail agor. So mae'n bywyd cymdeithasol ni ddim i gael. Eitha neis yma llwyth, achos ni gatre fan hyn, mae wedi bod eitha neis. A beth yw'r prosiect mawr sydd wedi bod ymlaen â chi yn Llanbed? Wel, mae tŷ dyn ni yn y stryd newydd, tŷ mam yn had, a ni'n ail wneud hwnnw mas. So mae wedi cael TLC nawr, wedi ail pyro, peinto. So ni wedi cael amser i wneud felly y bywyd yn normal, dyn ni ddim wedi cael yr amser na. Yn siop, dyn ni'n un amser i wneud y gwaith yn dweud, dyn ni'n dweud weekends a nos fydde yn dweud. Neu fod garwy'n mewn i wneud y gwaith i ni, achos bydden ni'n ffili wneud so ni wedi bwrw gered ar hwnnw. So os rwy'n ymwneud carpet nawr yn yr wythnosau nesaf, beth sydd eisiau nhw wneud, Gwyn? Wel, ffordd o'r rhif y siop yn ymwneud dod ar mobile beth fyrun, a wedyn ni'n trenfyd yn gilydd fel ni. A mae mas i weld nhw a mae'n ni'n gweud gyda, mae'n patrwnau iddo nhw'n chymod. Ni'n gwneud popeth fel mae'r person yma, dim fel i ni moyn, achos a diwedd y dydd, mae'n gwneud siŵr bod nhw'n saff a ni'n neud saff. A hefyd yn bechgyn ni'n mynd i teie bobl bod nhw'n saff a cadw i distans wrth bobl. Ie, mae'n cadw hwnnw, gwrs e. Diolch yn fawr i chi'ch dau. Diolch i chi.